va me permettre de comparer un peu avec mon Africa Twin. C'est un peu la même, le même style de bécane. Hein. Ça tremble. Ah ouais, le Klong, il est là. Pas de soucis. Allez, c'est parti. Oh, les freins, c'est vrai qu'il y a l'air d'y avoir du mordant. Hein. Elle est très confortable, par contre la position est un peu étrange. Ça mord, hein. Ça mord fort, très fort. Ouais, c'est un petit... La souplesse. Ouais, 1500 tours, c'est normal, hein. Ça cogne un peu. Mais ça cogne pas méchamment, hein. Mais ça cogne. Mais c'est normal, hein. 1500 tours, faut pas déconner. Hein. La boîte, le sélecteur est plutôt rêche. Il est un peu dur le sélecteur. Hein. Faut vraiment des chaussures ou des bottes, autrement je sens que le mal de pied va vite venir. Bon, les rétros on voit plutôt bien. Même s'ils sont pas énormes au niveau du miroir, bon, ça va. Voilà, c'est bien, c'est qu'on peut accrocher le GPS, le téléphone, c'est très bien. J'ai pas de vol hein, pour l'essai, si je suis bloqué par un tracteur.
penche facilement dans les virages. Par contre, c'est très vif de direction, beaucoup plus que la Africa Twin. C'est pas plus mal, hein, d'ailleurs. Hein. Ouais, je sais, j'ai ma gratte au niveau du coude parce que je suis paumé ici. Très dur de se faire une idée sur si peu de kilomètres, c'est pas évident. Là. L'habitude du DCT, j'ai vu qu'il y a une boîte. Ouais. Bon bah ouais, je sais pas. Je sais pas. Non. J'aurais tendance à préférer mon Africa Twin pour dire les choses vraies. Bon bah du coup à chaud, je viens d'essayer la Stelvio là à l'instant et je vais réessayer une seconde fois la V85 TT. Enfin là c'est la modèle Strada. La Stelvio, honnêtement, par rapport à mon Africa Twin, je la trouve vraiment brutale, quoi. Puis la position de conduite est un petit peu étrange. Je me suis pas senti super bien. Le moteur, ouais, ça envoie beaucoup plus que l'Africa. C'est plus coupleux. Est-ce que c'est plus vivant? Je sais pas, parce que l'Africa, quand même, en bas du contour, c'est bien vivant, même si ça envoie pas des masses.